И у нас от имени всех организаторов, от имени всей молодежи нашей республики, от имени творческих людей нашей республики, артистов, мы бы хотели поблагодарить и низкий вам поклон, и большое-большое человеческое вам спасибо. Сегодня вы с нами, ветераны наши, родные, любимые. Мы вас любим. Мы всегда работаем с вами для вас, ради вас. Спасибо вам за все, что вы делаете. Спасибо вам за то, что мы сегодня живем в такое мирное время. И я благодарю Шабанова Виктора Тихоновича. Сегодня он с нами. Спасибо вам, Виктор Тихонович. Руденко Александру Игнатьевну, Дзеуву Зою Алихановну, Сацаева Рамазана Хаджимурадовича, Алиханову Анну Агубеевну, Кудинова Василия Николаевича, Кулову Раису Заурбековну, Чеплыгину Евелину Александровну, Порошину Ульяну Никифоровну, Касаева Ефима Ивановича, Федарову Марию Кирилловну. Спасибо вам и низкий вам поклон. Дорогие друзья, сегодня в нашей акции участвуют люди, которые пришли и хотели выразить свое мнение по поводу всего, что они видят, что они чувствуют, и хотят сказать вместе со всеми, что мы помним. И я приглашаю на нашу импровизированную сцену лауреата многих конкурсов чтецов нашей республики, молодого исполнителя Арнелу Дзебисову. Арнелочка, я приглашаю тебя на сцену. Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ нӕ уарзон ветерантӕ! Абон мӕ зӕрды ис махӕн балӕвар кӕнын диссаджы Елихъоты Мураты ӕмдзӕвгӕ «Фыстӕг хӕсты быдырӕй». Абон акъоппы кастӕн дӕ фыстӕг О мӕ уарзон, мӕ ныййарӕг мад! Эх, куы зонис фырцинӕй куыд тыхстӕн ӕмӕ Иры зӕхх цӕстытыл уад. Фӕлӕ сыстад ӕхсидгӕнгӕ тымыгъ, ногӕй райста йӕ сау кард адзал. Атылд карз тох, уӕззау цалхау хуымыл. Оххай, цал фӕкодта ӕдзард. Сисын фыстӕг, лыстӕг ӕм ӕркӕсын. Уымӕн алкӕм ныфсы рухс мӕ бон. О ныййарӕг мад, де стыр фӕдзӕхст дын, ӕз тырысайау дарын бӕрзонд. Нӕ зынаргъ, нӕ уарзон ветерантӕ, зӕгъын мӕ фӕнды бузныг мӕ сӕрӕй уын лӕг кувын. Сымах куы нӕ уыдаиккат, уӕд мах абон афтӕ рӕсугъд нӕ цардаиккам. Сымах фашисттыл фӕуӕлахиз стут ӕмӕ ӕмӕ ма ӕмӕ ма уын иу хатт бузныг. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, уӕ зӕрдӕйы ӕнӕгъуысгӕ арт куыд судза, уӕ кӕстӕрты хурӕй ӕфсӕстут, йемӕ ӕнӕниздзинад, амондджындзинад, уымӕй вазджындӕр ницы. Хуыцаумӕ бирӕ хӕрзтӕй ӕмӕ уыцы хӕрзтӕ уӕ хӕдзарыл, уӕ бинонтыл, уӕ хъӕбултыл куыд ӕруадза, ахӕм амонд, ахӕм амонд Хуыцауӕн йӕ цӕст бауарзӕд. Кӕд искӕй хӕдзарӕй ацыди бӕлццон, куыд рӕсугъд ацыди, афтӕ рӕсугъд ӕмӕ ӕнӕнизӕй йӕ хӕдзарыл куыд сӕмбӕла, кӕд искӕй хӕдзары ис рынчын тагъд куыд ӕрдзӕбӕх уа, йемӕ уӕ уӕ зӕрдӕйы рухс куыннӕ уӕ зӕрдӕйы кӕддӕриддӕр рухс куыд ӕрттива, уӕ уӕ кӕстӕрты амондмӕ кӕсгӕйӕ, уӕ цӕстыты ӕрттывдгӕ куыд кӕной, ӕмӕ ма уын иу хатт бузныг уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг, Арнелла.